Paipai niphai thomkep arni adap porphai kre-isi apor pen KSA klembang atum chingrumsi pherangke amei ingni ponlo. Pherangke amei along jasemet KSA klembang Rakesh Terang lapen Paul Terang atum aphan kedamtang apor Sri Mangala Kulat ahemphu asopo Nishan Jain sai langno kachoklem along kenepdun pen ahok hi alam pen lamhoi kepabon pen non puthot Diphu Judicial Court along pen case kehai ponthu aputhak pherangke amei ingni ponlo. Pherangke amei along lamthe kepachini pon ke kedamtang 2023 aningkan Arkoi chiklo niphai kep arni Sri Mangala Kulat asopo Nishan Jain otlangno kachoklem ahut Karbi Lo Charli Asong klembang Rakesh Terang lapen Paul Terang atum kenepdun pu pen ajok kether kehap, honey trapping lapen tangka kehang pu ahok hi a-case pabonsi hem kangsam benglo. Laso case ningkan isi ra chitim apor an Diphu Judicial Court along kangsai pedobomsi kedamtang Paipai niphai nerkep arni an KSA klembang Rakesh Terang lapen Paul Terang atum aphan thang kechokche ave lapen ahok hi alam pensi lamhoi kepabon pu klardak pen court atum clean chit alo pipajirsi alanglitum aphan labangso lamhoi pen pejoklo. Kedamtang apor KSA klembang banghini atum aphan ahok hi alam pen nongno kejo lapen kepatherak aputhak Diphu rongsopi ahithi along kedo Sri Mangala Kulat ahemphu atum aphan puthot sodak pen kachesong asai kedeng ponji aphan chesik ponlo pusi ningje. KSA atum aphan kelangplot lapen ahok hi alam pen lamhoi kepabon thap along ke kevangjilang arni anta chedondun thekthe. Athe angtan pen kevang kebe keche atum methang Karbi alongri along aning hang aling keklem kedam ke chekroidun thekthe. Jasemet Sri Mangala Kulat ahemphu asopo Nishan Jain tangka maha akhei adat do-o pu pen me hingno asai keklem, rat ahamphang along kahijim meme asai keklem ke KSA asong pen ke chekroidun thekthe. La-anchot ta kali Sixth Schedule alongri along aron avepin pen longle phelang kachenam lapen aning hang aling keklem ke KSA pen chedondun thekthe pusi ningje. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen tame prapjin pen Sri Mangala Kulat trading license lapen kedamtang longle an tame longle apatta ingthan ponnangji puta ningje thu. Halaso ahut nelitum ko-an kesung keboi kepho nangji an nelitum pholaplo. Laso aphi nelitum ko-an kesung nelitum aphan alangtum police nangketoi. Nelitum latrine loklok si nelitum me kejang nang ko-an chiklo chiklo. Ancho longle sese nelitum. Exam tok longle sese nelitum. Nelitum hem alangtum police nangketoi. Kether kehap nelitum aphan. Ko-an nelitum exam tok longle sese. Lapen ke nelitum aphan ahok le theklong ta alangtum ke nang-ap lamji pu anan. Nelitum terrorist kali. Kopine militancy organization pen nelitum kacherap ave. Nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong. 1959 Karbi Lo Charli Asong mahang thek pen ko-an chesong bom vangbomlo. Lapen dak nelitum kedo-an a-leaders atum tame arnisi vet aphan tame nelitum Karbi akhei aphansi nelitum chesong pilo. Nelitum kechokche ave apotsi pini arni ke law and order mate la judiciary. Indian democracy ateng pulote la judiciary pen angsong ke avelo ma pu neli mathadam. Lasi bang judiciary ateng dak court ateng pensi nelitum aphan judgment nangpilo. Halaso nelitum aphan nangpakoi ta penang an amonit atum ta kaningje dolo. Nelitum komane Nishan Jain alongsi crore isi tangka demand det, nani nelitum lakh phoke vandet pu haihui nelitum aphan nangkarbok tap do. Seta labangke ahokpet alam kali. Halaso pen ta nelitum press meet ta inine, nelitum ingsamjin pensi nelitum law and order aron ateng pensi nelitum kedam. Nelitum ningkan isi ra chitim nelitum case tame chitum chedanlo. Aron atengsi nelitum dam. Laso atengsi bang judiciary atum nelitum aphan innocent lo, nelitum aphan kelong, nelitum not guilty. Alangtum abangke isi conspiracy klemlo, nelitum aphan thangta ave false allegation nangpabon tap. Nangpabon tap nelitum chechinine alam nelitum aphan honey trapping pu nangpabon tap, poisa demand nelitum aphan kether kehap do pusi nelitum aphan aron re pen nelitum aphan alangtum case nangkipi. Seta August 8 arni 2024 bang judiciary pen nelitum aphan judgment nangpilo, judgment copy ta lahenlo, labangke nelitum certified copy lo, la court pen nangkipi. Laso ateng ke nelitum aphan innocent, nelitum not dak ke not guilty. Lasi dak abangke nelitum le kerem kali. Alangtum case nangpilo nelitum aphan. Seta aron atengsi nelitum klemlo, alangtum si case keremlo. Case kerem pen, lasi non abangke nelitum council akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame nelitum memorandum tame nelitum piji. Memorandum nelitum pipo, Trading license tame alangtum aphan ingthan nangpo. Lapen alangtum dak Karbi Anglong Sixth Schedule area longle aron re pen kenam do. Dak kadokave Karbi Anglong arat chini. La haihui tame alangtum aphan longle patta tame cancel lap nangpo. Ilitum dak Karbi Anglong arat ta theklong plonglo, dak kadokave dak Diphu bazar do ton ta karnivang si bazar hithi kevang. La aphrang ke Sri Mongol akulat ke lake asabet. Asabet sitame laso aphi abang ke lake chuning abang si lake namdetlo. Chuning abang si namdetlo, la chuning abang si lake, chuning abang namdetlo, non abang ke hem kangtui, adokan abang ke non ke ilitum ke langdun-elo lake, choludan-elo, ingtui thupiklo, sining le rai anlo. Lasi ilong abang ke nelitum arju thulonglo, nelitum birta enpo, la abang ke Mondol office along damlo te lake kachini along ke la birta along abang ke prapji, lasi ilong abang ke non Sitlabari pu along lang non he recently chuning abang ke lake ko-an pen 3 crore ne lan something laso anam pensi longle abang nam thulo lo. Lasi lahai alongle kekhang abang ke lake akaprek abang ke ilitum khangdun abang avelo. Iphu iphi, sarpi sarbura ipai arta dun ke lahai abang ke ili dak det longri kopi ma kechok kechok chega latum ke nangchinine do. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ke lahai abang ke non tribal atum longle kenam abang ke ilitum kaiketa non pini le kepu kali. Pini le kepu le ave ave pen ta ho nangchisong bom abang bomlo, ilitum longle abang ke ilitum non tribal abang ke pi thekthe pu ke kan madu ta Karbi Anglong solangdo arat ta chinilo, lasi nelitum kroi thekthe. News report, Karbi Anglong Live.